Witam wszystkich zebranych, wszystkich, którzy skorzystali z naszego zaproszenia. Witam księdza proboszcza z Główczyc, który jest dzisiaj w zastępstwie waszego proboszcza. Witam pracowników, młodzież, witam telewizję główczycką. Korzystając z tego, że już głos zabrałam, mimo że będziemy się dzielić opłatkiem i każdemu z państwa będziemy życzyć tego, czego oczekuje, czego sobie może najbardziej życzy czy wymarzył, to chciałam państwu wszystkim razem życzyć spokoju, świąt rodzinnych, spokojnych, radosnych, zdrowych, żebyście do kolejnej Wigilii za rok, gdzie mam nadzieję również spotkamy się tutaj z państwem, dożyli w zdrowiu. To jest bardzo ważne. Ja najbardziej doceniam, kiedy również starzeję się z państwem. Także wszystkiego najlepszego. Kochani, chcę wam życzyć zdrowia. Poważne jest, ale przede wszystkim miłości w sercu, dobroci. Bo tej miłości, sami wiecie, w naszych rodzinach troszeczkę brakuje. I tego chcę wam życzyć. Bóg się rodzi i chce mieszkać w sercach naszych. A kiedy Boga w sercu mamy, to dobro czynimy, bo On nam siły wypełnia. Niech te życzenia, które sobie będziecie składać, i ja wam życzę, niech to wszystko, co w sercach swoich nosicie, spełni się. Niech wam Pan Bóg błogosławi. Obyście te święta, piękne święta, przeżyli jak najpiękniej tutaj, teraz, ale też w swoim domu rodzinnym, wśród swoich najbliższych, gdzie będziecie się łamać, gdzie może też i popłyną mi łzy i może też i powiecie piękne słowa: przepraszam, dziękuję i dobrze, że jesteś i dobrze, że przeżyliśmy ten kolejny rok, że staliśmy się, daj Boże, mądrzejsi. Niech one się spełnią. Niech Bóg gości w sercach waszych. Niech dużo dobra, dużo miłości będzie w sercach waszych. I tego sobie chcę wam życzyć. I niech to się spełni. Amen. Bierzemy opłatek i składamy sobie życzenia. Wszystkiego najlepszego. Teraz głos zabierze młodzież. Właśnie wtedy jest taki wieczór, który cieszy wszystkich. Jest taki wieczór, wieczór wigilijny dla mnie, dla ciebie, kiedy świat jest bliski. Jest taki wieczór, wieczór wigilijny. Właśnie wtedy jest taki wieczór, który cieszy wszystkich. Jest taki wieczór, wieczór wigilijny dla mnie, dla ciebie, kiedy świat jest bliski. Jest taki wieczór, wieczór wigilijny. Jasełka, zielona jodełka, światełkami błyska, a przed nią kołyska. Do Betlejem ciemną nocą idzie Józef z Matką Boską. Gwiazdy świecą i mrugają, drogę jasno rozświetlają. Gdy nadejdzie zima sroga i nastaną wielkie chłody, śnieg pojawi się na drogach i zamarzną wszystkie wody. Jedna tylko myśl rozgrzeje oszronione serca ludzi. Wkrótce Boże Narodzenie, niech nadzieja w nas się budzi.
Dzieciątko, co radość wielką budzi. Syneczku mój mały, maleńki, uśmiechasz się słodko przez łzy. Wśród brudnych ścian biednej stajenki twa wdzięczna twarzyczka mi ćchni. Chciałabym dla ciebie, syneczku, piękniejszy, bogatszy mieć dom, bo godzień pałaców królewskich kto w niebie zostawił swój dom. W żłóbku leżysz, Jezu mały, w lichnej szopce masz mieszkanie, ale chciałeś przyjść na ziemię, kochać ludzi, Panie. Śpi, dziecino moja mała, będę ciebie kołysała, do serduszka cię przytulę. Boże, dzieci, przywitajcie, narodzi się świata Pan, by nawrócić serca nam. Pozwól, mały królu, że cię rozweselę, w żubku ci podusię, mięciutką pościelę. Będę cię kołysać, cichutko powożę, z nieba gwiazdkę sięgnę, przy nóżkach położę. Słonko z ponad chmury niech dla ciebie świeci, byś w mrozie nie leżał wśród śnieżnej zamieci. Postawię bliziutko drzewko choinkowe, zawieszę aniołki i światełka nowe. Wieszę cukierki, jabłuszka i pompki, żebyś się uśmiechał, gdy weźmiesz do rączki. Fala na wysoko.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie. Kłaniamy się dzisiaj tobie i tak bardzo dziękujemy, żeś zamieszkał na tej ziemi. Przyjmij dzisiaj nasze dary. Weź serduszka, weź ofiary. W moim kraju, hen daleko, słyszałem o tobie. Witam ciebie, królu dziecię, położone w żłobie. Gwiazda twoja mnie do ciebie prosto prowadziła. Złoto w darze ci przyniosłem, dziecineczko miła. Przyjmij od Baltazara mirrę, żywicą pachnące zioła, żeby chorób nie było na świecie, żeby zdrowie nas nie opuszczało, jak anioł stróż przy nas trwało. Kadzidło w ofierze przyjmij od Melchiora, za przesłanie za tych, którym obca pokora, by miłość na zawsze przyszła, a pycha precz odeszła. Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenki idą dzieci. Idą dzieci w równych żołądkach, niosą dary dla dzieciątka. Niech wam Bóg zapłaci, goście nasi mili, żeście dziś Jezusa tak pięknie uczcili. Brać, lecz sprawił to księżyca blask, że pięknie